Selamat datang di channel Ragam Manfaat. Sebelum masuk pada pembahasan, jangan lupa untuk klik tombol subscribe agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Campur pisang dengan bahan ini, Anda takkan pernah batuk lagi. Bronkitis merupakan suatu kondisi yang ditandai dengan saluran udara tersumbat dan lapisan peradangan pada tabung bronkial. Hal ini dapat menyebabkan batuk parah dan cairan lendir yang tebal dan tidak berwarna. Seiring berjalannya waktu, jika tidak diobati bisa menyebabkan kerusakan pada jaringan paru-paru. Selain itu, batuk bisa sangat mengganggu karena dapat menghambat aktivitas, bahkan mengganggu waktu istirahat Anda. Untuk itu, obat alami berbahan dasar pisang berikut ini bisa sangat membantu orang-orang yang memiliki masalah dengan batuk. Berikut bahan-bahan yang perlu Anda siapkan untuk membuat obat batuk alami ini. Bahan: 2 buah pisang matang, 2 sendok makan madu, 400 ml air mendidih. Cara membuat: haluskan pisang dengan sendok kayu atau garpu, kemudian taruh pisang tumbuk ke dalam panci dan tambahkan air mendidih. Biarkan selama setengah jam hingga dingin. Lalu tambahkan madu. Anda bisa langsung mengonsumsinya atau menyaring lalu meminumnya. Aturan pakai: konsumsi 100 ml 4 kali sehari. Hasil positif akan terlihat setelah 5 hari. Manfaat dari bahan-bahan: pisang kaya akan vitamin, protein, serat, fitonutrin, karbohidrat, dan antioksidan. Pisang dikenal dapat memperbaiki mood, mendorong penyembuhan luka, melakukan respirasi lebih baik dan produksi energi di dalam sel, dan untuk melindungi tubuh dari virus dan epidemi. Madu kaya akan nutrisi seperti vitamin B6, tiamin, niacin, riboflavin, asam pantotenat, asam amino, tembaga, besi, kalsium, magnesium, mangan, fosfor, kalium, seng, dan sodium. Ini sangat bermanfaat untuk mengatasi berbagai masalah kesehatan seperti bronkitis, iritasi, dan lain-lain. Sedangkan air mampu mempertahankan hidrasi tubuh, mengatur suhu, dan membantu proses detoksifikasi. Semoga informasi dari video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe channel Ragam Manfaat, agar kalian tidak ketinggalan informasi bermanfaat dari channel ini.